Tingnan mo yaing bikilan, pamisan betong himalayan, ang patitiyaing kayawsan, imbalang tao at pininyagan. La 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 la. Yamuing Diyos pagsilbihan, netong yaing iyong Panginoon, netong yamuing kapanayan, netong yaing sa salpantayanan. La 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 la. Netong yamuing kayang pisusulungan, kanitamian ipanindangan. La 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 la. Anding na ito nga pamilya ng Diyos, ngitipon-tipon tamungan, king lagi ng iba, amboning anak, amboning banali Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginuta mong Yesu Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakiyagon ng banali Espiritu, manatili asa ng barati kay kayungan. At kaya ka antimurin. Pakamalan kong kakalukuran, king bit mong kapakумbaban, at king kataymikan na rin kay katamong pilubluban, ganagantalangin at sisyan, ding sablata mong kasalanan, at adwanda mo ing alam ng lunos at kapatawaran ng Ginoo, patang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos, amay payang tuto, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uninitay panagapuko kang nuwa na Mariang Kapilanman Birhen, kaling sablangang helampon banal, at kaya kayo kapatad, inipanalangin niyo ko King Diyos, aginuta mo. King Diyos, sa mayubayang tuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatao da rin kasalanan damo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, sa malugod king tao at ibaring kalulo, ing kasalanan nangat ngatano ring puso me, ding biyemi at ing kaming yato, bustan mong itumpak nung Jesus ay anak mo ring gamat na kaya kami, ban padalisaya na kamit ibalik king sa jaming kaganapan, bustan mong ing ganakana at patawad, tagkila na kami king kaya kaming kasakitan at kesyasan, karing sakit, agigitis kay kami king kaplas ning kayalan kapanayan. Bustan mong itumpak no ring gamat na kay kami. Karing kabatad mi at king yatuban pakayapa na kami at iligtas. Ban maka ibyekeng papuri kay ka. Ngenit manggaman king alang-angga. Amen. Pamamasang iba't king kadwarang libro ding ari. Inaaman, dinulungya king ilog at miglungad yang pitungok king Hordan, antimo ing penabilin na kayang Eliseo. At misubling pasibayo ing kayang laman. Melinis antimo ing laman ning metong abingot. King pa magbalik na kang Eliseo, kambering sablang mamantabi kaya, melaw siya kilubbali at kingarapan ng Eliseo, nga nang migsalita. Ngeni ko akilala kingalangaliwang Diyos, king mabilugayato, nunemo ing Diyos ning Israel. Ngeni tanggap ko sanang metong arigalo, kening kekong talasuyo. Dapat Eliseo nga nang mekibat. Nung makanano yung mabye ing ginungka kong susuywan, makanyan kong tanggap nanuman. Inaaman, pamilitaning tanggap, dapat tinanggiya Eliseo. Inaaman nga nang sinabi kaniti, anti na ning eko bisa, paintulot yu kening kekong talasuyo, ing may pagkaluban niyang gabon ayagyurang idala ringadwang asno. Uling ing kekong talasuyo, kapilan man enemalyaring mampang, ayin adurulukan, o kaya na numang sakripisyo, kingaliwang Diyos, nunemo king Gino. Ingamano ning Gino. Salamat king Diyos. Himpong pakibataking dalit, Inginu pepakilala na karing bansa ing magligtas ng upaya. Ulitin tayo. Inginu pepakilala na karing bansa ing magligtas ng upaya. Dalitan niya yung bayong daliting Ginu, ulining makapagmulala ng depatan. King sarili ng kayubayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kintan. Inginu pepakilala na karing bansa ing magligtas ng upaya. Pisyag ning ginuing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas, karing bansang pepakilala ng tune. Ing pangako naging balening Israel, nakelingwan. Karelamit mo yung lugod, ampong katapatan. Inginu pepakilala na karing bansa ing magligtas ng upaya. Ing tagumpe ning Diyos, ikit daring sablang tao ning yato. Dalit kaking Ginu, uling masaya ka, o meto yato. Puryan me kambening dalit at kulisak ning tula. Inginu pepakilala na karing bansa ing magligtas ng upaya. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat San Pablo, kang Timoteo. Ganakan me i Hesu Kristo, as yinubling mebye, at menibat king lahi ng aring David. Ya ing mayap abalitang panaral ko. Magkakasakit ko at makatanikala anting kriminal,
uling panaral ke ing mayap a balita. Dapot ing amano ning Diyos, malyaring itanikala. Pibabatan ko ing sablang bagi, alang-alang ka ring pinili ning Diyos, bankam tanda naman ing kaligtasan, amanibat kang Kristong Jesus, at ing ligayang alang kapupusan. Tutuya iting kasebyan, nung mete tamong kayabena, metamo namang kayabena. Nung manatili tamong mibabata, makipag-ari tamo namang kayabena. Nung isakwil tayo, isakwil nakatamo naman. Nung etamo tunay tapat, manatili ang tapat, uling ena asakwil ing sarili na. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, talakad tapong yan, iban parangalan ng maya pabalita. Itangan po, pasalamatan niyo ing sablang mga palyari, uling iti yang burining Diyos, king pangayabe kang Kristong Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ingino manadili ake kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Lucas. ligaya kaya ka o Ginoo. King pamaglakbe ng Jesus papunta king Jerusalem. Dinala niya king anggana ning Samaria at ning Galilea. Inyang dinatangya king meto nga baryo, selubungan de ring napulong leproson. Tinok nang lang makarayong bagya at kinulayit lakeya. Jesus, Ginoo, malunos ka kay kami. Inyang ikit nung Jesus, sinabi na karela, lumakad kayo at pakit kayo karing saserdote. Kabang dalan kinayap la. Inya nga pansinaning metong karela ing kinayap ya, migbalik yang kukulisak kapurian king Diyos. Migsakad ya arapan ng Jesus at pasalamat ya keya. Ing taong iti metong yang Samaritano, elawariya pulo ring kinayap, nga nang kinutang Jesus, mula ka rin ding siyam. Alawaring migbalik kami niya kapurian king Diyos, subali mo kaniting dayuhan. At nga ng Jesus kaya, talakad ka at makona ka, kinayap ka, uli, antalo. Iti po siwalayang paghinakit. Boses yang ating sakit, alub, ning manintun iti, antalo. Mukha rin larugo. Paginakit na po ning metong apengari ni nengkay. Apulo larugo ning beyit kong anak ketiking yato. Antalurugo ring siyam ot metong nyarugo ing kayabe ko keniking bale. Nga naning matwa. Paginakit niya mo naman po ning metong at talaturo iti ning metong at teacher. Karakal ko pag-graduate nga na.
Ang taluring meging disipulos ko, ang taluring meging estudyante ko, o tala na rugong may kaya lalapakan ako. Karakaldang may ngayari, nga naning meto nga talaturo, ang talo. King pa sa Ebanghelyo ngayon Domingo, pag hinakit niya mo naman po ning Ginoong Yesus iti. Ala, apulula, ring linapit ka na ako, nga naning Ginoo. Apulula ring pepasawp ka na ako. Apulula ring inulo ko ring pepakayapan ko. Ang talurog ring siyam. Nga nang Yesus, wari, metong yamong inibalik kaya, apulula ruguring pepakayapan ko. Ang taluring siyam, o ba't rugo alang mibalik karela, nunemo iting dayuwan. Ingkutang, deta po bang siya maemi balik? Kutanggo mo, deta po bang siya maemi balik kang Jesus? Da ba aisip deti, ing pasalamat la kaya? Aisip da ba, ing magbalik la, at sabyandang thank you, Ginoo, kasi may yulo kami, kasi kinayap kami. Ngara, da ba aisip deding siyam na kinayap laban pasalamat laking Ginoo? Ako po maniwala ko, dakal, meka, daisip da po ita. Ing magbalik la at pasalamat la kang Jesus, pasalamat la kaya, pero, dagewa. Ne po? Meka, daisip da ing pasalamat la, pero, dapot, ragewa. Paniwalan ko po, may ngarila mo naman pong kapampangan, dating siya maleproswan. Dakala kasasangkanan king mapupuput dang kapasalamatan. Yanin kay akakalimbatawan da, akakalingwan da, ing pasalamat tamo. Mekad nga rapuretang siyam, akapampangan, o leproswan, aakalingwan dang migbalik at pasalamat. Mekad nga nanitang mo muna, ay intindyana na ning Ginoo ito, ingeta mo migbalik at pasalamat kaya, pasensyoso neman, nga naning metong. Kidwa na nani itang metong. Nga na, wari magana kaya. Neman mimwa ito. Nga naning kadwa. Ing katlo, nanong sinabi na, ing magrepresent kay katamo, isami. Nga na, api na ito. Isami, Samaritano. Iyang magrepresent kay katamo. Iyan ang bala kanita. Ing kapat naning sinabi na, ilabas kaya mo ining lakad ko. Kay ba't kay ngayari, ining pangabalanan ko, balikan kay ban pasalamat ko kaya nga naning kapat. Ing kalima, naning sinabi na, painawaya kanyan. Uling bisiya, dakalya gagawan. Dane istorbuan. Nga na. Ing kanam naning sinabi na, nga naning kanam, paborentane mo, manya mo ngay may istorbo, tutuing sinabi naning metong, nga na. Ing kapito naning sinabi na, padalan ko niya mong thank you card. Nga na po. Ing kawalo na ning sinabi na, regalo naman yung padala ko. Nga na. Siguro sa liko niya mong kay, dali kasi sa menibatan kay niking Pampanga. Nga na. O kaya, ing sikat, pamangan kay niking kay katang, padalan ko niya mo. Nga na ning kawalo. Siguro, padalan ko niya mong Pampanga's best. Nga na. O kaya naman pa mga namenibatan king Nathaniel's, o kaya king Susie's, o kaya king LA Bakery, o kaya naman pagdalaking pulburo na menibatan sa Smuan. Nga na. Ing kasyam naning sinabi na, aba, obra na yan. Ing sumahop, karing mangailangan, nga na, alayang pakyalam, ing kasyam. Ing kutang. Maninto niya po bang pasalamat kay katamoy nga pong Ginoo? Potang may kagawayang, maninto niya po bang pasalamat kay katamo nga pong Ginoo? Potang ating ng pigkalub kay katamo? Maninto niya ba o pau tangalub na ba ning Diyos? Ing saup ababyena at tutugtog na bubulos na pagkalub na kay katamo? Impong pakibatali. Eneman po maninayang pasalamat kay katamo nga pong Ginoo. Eneman po manintun o manayang balikan tayo, ban pasalamat tamo kaya. King Ebanghelyo inyang milabasa na Domingo, nung atatandanan niya pa po, agagan na kaya pa po. Ing Ebanghelyo inyang milabasa na Domingo, peka pa na panabili na ning Ginoong Yesus, karing kayang alagad. King Gospel tamo, inyang milabasa na Domingo, nga na, kay ba't mong di napatmayap, nakamanayap ang pasalamat. Kay ba't mong di napatmayap, kamanayang pasalamat.
Pasalamatan niya waring alipan, nga ng Yesus. Gewa namo ing kayang katungkulan. Pasalamatan niya waring metong ayipos. Gewa namo ing obra na, nga na. Anong makanyan po? Nung may karapat kang mahayap, anti na kang alagad kanita, ni nga pong Ginoo. Ne po? At hinupad mo king katungkulan mo, inya, nakamanayang salamat trugo. Makanyan mo naman po kay kayo, po takanong depatanda mo, inginutos na ning Ginoo kay katamo, api na ita, alagad na kang Kristo kanita. Alagad na kaning Ginoo kanita. Mistula ka mong alipan kanita, nga naning pamamasa tamo yung nilabasan na Domingo. Ngening kutang, nung makanyan pala, nano ing panin tunanan ni nga pong Ginoo kay katamo. Nano ing panin tunanan ning Diyos, karetang siyam akinayap, karetang siyam ameyulo, na enami balik pa kaya, naning panintunanan ng Ginoong Yesus karela. At nano mo naman po ing panintunanan ngeni kay katamo, ning Ginoo, kalupatala retang siyam. Nga na po ning Ebanghelyo, ngening Domingo, daba aisip detang siyam ing magbalik at pasalamat nga ng Jesus. Impong panintunanan ng Ginoo kay katamo, yapin po itang pamagbalik. Ne po, at pamaglapit pa si bayo. Ya po ing panin tunana ning ginuking balang metong kay katamuhita. Nung lawan tayo po, lawan yan po, linapit laring nga pulo, kasi atin lang kailangan. Pero imibalik king metong ang yang alaneng kailangan. Ala? Apulo laring linapit kaya. Bakit? Kasi mangailangan lang saop kaya. Pero retang sa meno mibalik, metong nyaming mibalik kaya, ang yang alaneng kailangan kaya. Wapi naman po tayo pansinan. Po tapi naman lalapit ka king metong nga tao, ban pasaop ka, nang kaya mikakuno ka, so paano ako kaya? Ang langit ang lalapitan mo, makanyan mo naman. So pan kaya kaya? Nga na. Ne po? Makaniting isipan yun, ikaw nga dwa. Balamot ang pareho kayo. Isipan. At po ta naman lapitan may meto nga tao, ang yang halakang kailangan kaya. Aburi ng sabyan nita, may kan lapit na ko kanita. Palagay na kalub kanita kaya. Kapalagayan mo ni ene aliwa kanita kaya ka kasalpantayanan. Ingaos na ning ginuking pamikan lapit. Kasalpantayanan dahil mo po kabud ka pasalamatan, ing panin tunanan ning Ginoo karetang siyam enemy balik pa kaya. Buri nang sabyan pamakyabe, pamakikaluguran na angyang alakang kailangan ka pa muring lumapit kaya. Aliwa mo po tangating kang kailangan, buri nang sabyan nita. Nga na po ning kaya katamong may pasagi ebanghelyo, kinayap ka, pauli ning kasalpantayanan mo. Nga nakitang tao, kinayap ka, pauli na ning kasalpantayanan mo. Bali po, kasalpantayanan mo naman po yung pamaglapit king hapong Ginoo, ang yang alata mong kailangan kaya. Bali po, kasalpantayanan mo naman po itang pamaglapit mo king Ginoo, ang yang manawa yung bilita mo. Kasalpantayanan ning austa mo, po tang alimbawang manawa yung bili, kay bate may kakalingwan lalapitan, ausan, pasalamatan, pupurian. Atin pong kasebyan king English nga na, a friend in need is a friend indeed nga na. Pero ako po maniwala ko, migit ya po king kasalpantayanan iti. Uling ing kasalpantayanan, eya mo manalumpakan king pamangailangan. Sasabihan da rin nga liwa, inganggang pigagap mo king biye ngara. Inganggang kailangan mo, salpantaya ka mo king apong Ginoo ngara. Pero ya ko maniwala ko, ing kasalpantayanan, migit ya po king pamangailangan. Kasi nga pong Ginoo, a friend anytime, all the time, yeah. Eya mo a friend in need. Na po, eya mo po a friend in need. Muna a friend all the time, anytime, yeah. Mo naman pinaman po mong ating kang kailangan, karing kamo lalapit kaya ali. Ang yang sanang alakang panamdaman sakit, king kaya kang pamikakatawan, ang yang sanang manawa ing bili mo king biye, sana lalapit ka pa rin kaya. Sana mamausta pa rin kaya. Mo po tang ating kang kailangan kaya. Bakit nga? Kupin kayo, a friend all the time ya kasi. Nga pong Ginoo. Bali po, po tang alata mong kailangan king Diyos, pero lalapit tamo kaya, buri ng sabyan nita, ene aliwa kay katamo nga pong Ginoo. Uling iya, makanyan mo naman po yung turing na kay katamo, eta na po aliwa kaya. Ne po, nganapin po nitang kanta, nang kay daramdaman kay itiking Santa Misa, nganan, king balang panahon o ginupurian ka, king balang panahon o ginusamban ka, kaleldot kauran kanawan kaskupan tula mo o ginu ing puso ko sa slag nga na. At may king kasanting iting dalit, iting kanta nga na.
King balang panahon ginupuryan ka, king balang panahon gilusamban ka, kaleldot kauran kanawan kaskupan, tula mo ginuking puso ko sa slag. Sana po maging parti o dake nening beta mo, maging ugali mo na sana po tang lalapit mo, mamahus mo, mga di mo kingapong Gino. Sana po emo po tang atin tamong kailangan kaya. Sana po ang giyangala tamong kailangan king Diyos. Sana po etaya kakalingwan. Uli kitang pamaglapit kaya, tandane ning kasalbantayanan tamo mo naman kaya. Ing Diyos, ing turing na kekatamo, naaliwa, kapalagayan na loob, kaluguran, makanyan tamo mo naman po sana kaya, kaluguran, kapalagayan na loob, at aliwa, ing turing tamo, kingapong Gino. Talagad kaman po. Sasalpandaya ko, Sasalpantaya ko, king Joseph pang mayupayang tutu, lina lang king banwatiato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo, pinagliking upayaning banal na Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king Cruz Mete at mikutkut, tinipaya ka ring Mete, king Katlungaldo, sinubriyang Mebye, pepayta siya banwa, makalukluk, wananin Diyos, pang may payang tutu, iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung ka rin mabi, ampon may nga mate, sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangpatawad na rin kasalanan, king pangasubrirang mebiyaring ding mete, at king biye anananga. Amen. pakamalan kong kabatad, manalangin tamo, king ibatang at subanwa, amalambat ng linugot kay katamo, bayo tayo pa malyaring luguran, at mitimawa kay katamo kapamalata ng Yesu Kristo. Karing balang kaya donan, ngayongan pong makibat, Gino, papanatilyan mo king lugod mo. Ulitan niya po. Gino, papanatilyan mo king lugod mo. Para ka ring balayaning Diyos, ing Santa Iglesia, baling malugod ning Diyos, panuwala ni para king sablang binyan na kekatamo, ing lugod ning Diyos, ing biyening Diyos, ing pamanantaben at sikanan ning Espiritu, ipanalangin taking Ginong. Gino, papanatilyan mo king lugod mo. Para ka rin kekatang pengari, at hanggang meging mayap kekatamo, baling igpang atsubanwa, panuwananongan, at papanatilyan king lugod na, ipanalangin taking Ginong. Gino, papanatilyan mo king lugod mo. Para ka rin kay katang kabalen, at yung kay katang bansa, baling Diyos, gawa na katamong mitmong kapasalamatan, karing minuna na kay katamo, para king pibandyaning kultura, aama na karela, at king kasalpantayanan, apepayabot da kay katamo, ipanalangin taking Ginong. Gino, papanatilyan mo king lugod mo. Para ka rin kalulu o daralan kasakitan king karelang katawan, baning malinga pa Diyos, panuwananongan, ban king kapasalamatan, king kekatang tinggap, ipadala king lugod, katimawan at kapayapan, ipanalangin taking Ginong. Gino, papanatilyan mo king lugod mo. Para kaniting komunidad kristyana, baling igpang at subanwa, panuwana na katangan, banabalo takeya, ing kabalduganing kaya panalub at kapasalamatan, aapayabot tayti, karing kaya katang anak at kaparang tao, ipanalangin taking Ginong. Gino, papanatilyan mo king lugod mo. Yabi at ala po rin makatuking kapagnasan para king misang ini, para king kapasalamatan ng Lacson family, para king Aldo ng Kebaitan Daisy Yumol, Richard Garcia, Simon Garcia, para king personal na kayadwana ng Leila Biog, Paswing, Evelyn De La Rosa, Emeline Guevara Angeles, Allen and Elena Infante, Justin May Surla Ramos, Josuel and Jonel Pamintuan, para king malagwang kapaldana ng Sunny Bustos for his complete healing, Luis Andrew Panlaki for his complete healing, Ines Sunga, Anita Teodin, Merla Mangalos, Olga Mangalos and family,
Jun Gomez, at hanggang kamag-anak at kakaluguran tamong masakit. Para king ligtas sa pamaglakbenang Manuel Arman Manag. Para king hanggang kapainawan ng Kaladwada Norma, Maria Virginia Antonio Alde, Segundo Salonga, Manuel Tongyo, Eduardo Landig, Ruben E. Salonga, Amado Garcia, Amado P. Garcia, Federico Serame, at hanggang Kaladwaking Purgatorio. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo king lugod mo. Yan ipodwan taming sarili tang kapagnasan. Umayap, alub at malugod a Diyos. Anti naning tinanggap ke alang bayad ke ka. Alang bayad kami naman sanang mamye at mirake. Banditak mo man makapakiwangis ke ka at kingwangis ning ke kang anak. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong Ginome. Manalangin kayo kapatid, baning kaya kadamong daon, matanggap ya, harapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya sa aling giniting daon, kaning gamat mo, king kapuri at kaligayan ng kayang lagyo, king kaya katayin ka sa plala at ning mabilog ng banal na kapulungan. O iba mimiglalang tanggapan mo ing panalangin na tayon, ay ayampang mi king kasalpantayanan at lugod. Manano na sanang iting Eukaristiya, iyatad na kami king kekang ligaya. Itingan po aduan me king kapamilata ng Kristong Ginome. Amen. Ing Ginoo manatili yake kayo, At keka antimurin, iyat nayo ring puso yo, kayat nano king Ginoo, pasalamatan dayeng Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karabat dapat at matulid ing pasalamatan dagang barati, at numan karino iba Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilata ng Hesu Kristong Ginome, kapamilata ng kayang bangabayit, mi bayit king basibayo, king kayang pamaylasa mi kabos kami king kasalanan, king kapamilata ng pamanyubli ng mebye, mi bangon kami king biye alananga, king pamagbalik naging kang ligaya, lungob kami king kayarian mo banwa. Ulinita,
Makiyagom kami karing anghel at santo kabang daralitda, ingalang tuknang dang pamamye kapurian keka at ngamingang kakanta. Banal ka o Ginoo, mitmuyay manwa, mitmuyay nyato, ingke kang ligaya. Hosanna, Hosanna, aking kakatas, katasan. Hosanna, Hosanna, aking kakatas, katasan. Nuanging daratan, ilagyuning inuwaluan niya. Nuanging daratan, ilagyuning inuwaluan niya. Hosanna, Hosanna, aking kakatas, katasan. Hosanna, Hosanna. Tunay kapin banal o iba yung panibatan ng sablang kabanalan ulinita pagparalambume ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo banbarake kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lub king pamaylas at kamatayan kinwaning tinape at pepasalamat yakeka pirasone at binyene karingging disipulo at ngana tanggapan niya iti ikungan at kananya. Iti ang kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay baning apunan kinwaning kalis. Pasibayang bepasalamat keka. At binyaning kalis karingging disipulo at ngana. Tanggaban niya iti ikungan at minum ko kanite. Iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang naw. Banketa may patawaran na ring kasalanan dapta niya iti bilang kapi gaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpandayanan. Inyang ini gaganakan mi o iba yung kamatayan at bamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraw miyake ka iting dinape ng biye at ing kalis ng kaligdasan. Layon ng pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaga darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbaba may bagamwa mo, kingi kami ngan sanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo tipo na kami nganting metong ning banali espiritu. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato ban maganap yaking lugod. Kambelang Francisco ake kaming Papa, i Florentino ing kay kaming Obispo, ipasiano ing kay kaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding anak mong Dinorma, Segundo at Manuel,
ay naus mong meko nagetiking yato. Antiningking binyag, metela kambe ng Kristo, miragayanan la naman sa naging kayang pangasubling mebye. Ganagan mula naman ding kapatid ming bebay nawan at maninayang subling niya, at ding sablang mayango na biya. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat maggamit king biya alang angga, ban gayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos. Kambe ng San Jose ang kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol at ding sablang sando. Isan Judas Tadeo akay kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian king kay kabaning panawon. Puriyan dakat baligayan, kabamilata ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatana, kambenat kaya, ibang mayupayang tutu, kagum ng banal ay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaan kingalan hanggang. Ngani po, hindi mo nga nagnanginambun, hindi katamong malugod na gino, maus tamong inikeya, kari nga manong tiro na, kaya katamo. Isang banyay nagyumo, Kadangke kami, Ingayarian mo, Ipamit mo niya'y lumo. Kediging yado at ingbanwa, Ipamit mo niya'y lumo. Kakanan, ingalo, ibiyemu ke kami, ingal dongeni, at ipatawad mo, kami. Din sa lamigeko, ating pamamatawad ni, kain ikasala ke kami, emuke ipay, sa uling tukso, dunay kabusking maro. Ikapos mo kami o Ginoo, king sablang maro, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king banawon me, banking kasupan, king kang pakalulo, parati king mikabos, king kasalanan at miligtas, king sablang galigaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangapos. Huling kaya kayong kayarian ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O Ginoong Heso Kristo, sinabi mo, karingge kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo.
Emo sana babalikdan dinggay kaming kasalanan, no nailawan ming kasalpandayanan ninggay kang iglesia, at pamayapan me ang buwan bilugan, agpangking gaburian mo, ikang mabibye at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At keka antimurin. Ipakita po ngening mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kayo mga sapla. Kapayapan po kaya kayo man. Cordero ng Diyos, amilala ko, ing kasalanan iyan ko. Pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, amilala ko, ing kasalanan iyan ko. Pakaluluan mo Niyo ingkay katamong mapagluno sa Ginoo Yesu Kristo, yung kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato, nuan laring mayaws king dulang ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka. Dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Para
aldo aldo paglemuman, tugnaman mi malangin, lalo maning kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Paliling aldo at timlan na bulan, Juping angin at kanta dari ngayon, sa laling matring nendengi, tatahit karing maglakbe. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para ka rin pengarimi at kamagan, kamaganap at kasiping mali. Numan kabayating bugwat, maging mayang nating patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Ipabalo ko mo po kay kayo, naging daratang nga October 19, tipa na po ing novena na ning katamong patulunan, San Judas Tadeo. Dimpong novena mases tamo po, Aldoldo, magumpisa, king October 19, alas 6, nongan po, ning Benge. Ne po? Impong kay katamong pamag-entrono king imahi na ning kay katamong patulunan San Judas itapong October 18 Friday ya po na po. Then atin tapong guest priest ang magmanimuna king kapag masusyan karing novenaryo tamo. So magumpisay pong novena 6 PM po al Doldo. Dakal pong salamat kay kayo. Talagad ko man po. Manalangin tamo. O lubos mayupayang ipa, ing katawan at daya ning gegang anak, pagkaluba na kesa ng dake king kayang biye, uling ginuya, ngenit manggaman king alang angga.
Amen. Ingginu manatili ake kayo, At kaya ka antimurin. idukuyo ring buntukyo at manigapu king bendisyuna ning Diyos. Iting Eucharistia making metong yang bangkete ning kapasalamatan king Ginoo. Parati ta sanang mitmong kapasalamatan karing kalam ning biye, ning metong at gawan ing sablang dapat tamo, metong dapat kapasalamatan king Diyos. At manano na sanang ing lubos mayupayang Diyos, bendisyon na nakongan, ing iba, ating anak, ating banalay Espiritu, Amen. ing Santa Misa, ni daune, umen nakongan ngeni, king kapayapan at lugod Kristo. Salamat king Diyos. Magsaya, magsaya, king kaligtasan, pagdinig pa at anak ng mal, at king Espiritu, kasang netong daw, Puriang nagpaligayang ngengit kapilanman, Puriang nagpaligayang ngengit kapilanman. Puriang tayo inipaw meto sigluban, Puriang tayo inipaw meto lelangan, Puriang yang lugod na lang kayang danan, Puriang yang ngengit kapilang paman. Magsaya, magsaya, kaligtasan, pagyenimig pa at anak ng man, at king Espiritu, kasang metong lang, Puriang at paligayang nginig kapilangan, Puriang